TVG9, sąd rejonowy w Wyszkowie. No widzimy, sporo osób przybyło. To z miejscowości, tak, rodzinnej, pana Bieleckiego, który walczy o swoje dzieci. Czyli rodzina i sąsiedzi, tak? Sąsiedzi, tak, rodziny tam troszkę jest, no rodzina w większości sąsiedzi. No i co, wszyscy są zbulwersowani całą sprawą? Właśnie po to przyjechali, żeby to jakoś sądowi pokazać, że są za synem, za Robertem Bieleckim, żeby dzieci były przy nim. Także ale bo wszyscy uważacie, że pan Bielecki był dobrym ojcem był dobrym i jest dobrym. I jest dobrym dalej. Bardzo dobrym. Bo w tej chwili jedno dziecko, tak? Jest przy nim. Jedno dziecko. I też już chcą mu odebrać w tej chwili, tak? Tak, te drugie, które właśnie A w ogóle z czyjej to inspiracji wszystko wynikło? Znaczy to wynikło z inspiracji właśnie tej ciotki Eli, co o tych dzieci tak walczy. No tak, ale walczy o tych dzieci, żeby... O rodzinę zastępczą, tak? Tak, że jako rodzina zastępcza. Więc ja jej powiedziałem kiedyś, bo jak byli ostatnio, chcieli zabrać, pani kurator była z policją i ona... No ja jej właśnie. powiedziałem, o ile ma pani takie instynkty macierzyńskie, to przecież proszę nie zabierać ojcu dzieci, tylko iść przecież w domu dziecka tyle dzieci jest. Tyle dzieci, te dzieci aż się proszą, żeby rodzina jakaś wzięła. Dlaczego to tak nie? A kurator cały czas próbuje odebrać, tak? To dziecko jedno, tak? Tylko państwo murem stoją nie wpuściłem wtedy na podwórko. Ja oczywiście, nie, ten pani kurator chciała właśnie zobaczyć, bo chciała z panią Elżbietą wejść Łapińską. Pani Elżbiety nie puściłem, tak jak ona mnie nie puściła jako dziadka do tamtego dziecka, tak ja jej nie puściłem. Pani kurator weszła, zobaczyła wnuczka, że jest zdrowy, także... Dobrze, dziękuję panu. Mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie. Bogu dziękuję.